Emma, you have the hiccups, Emma. You have the hiccups, Mama. Moldy Motion 5 con la más avanzada tecnología Hi, basada en Bibi. exotermia, denominada Hot Motion. Funciona como una sauna o terapia de calor, práctica, segura y Hi, efectiva. chiquitita. Mientras hago todas las Baby. ya muchas personas alrededor del mundo están disfrutando de los increíbles Teeny beneficios. tiny Emma. Verás si sentirás la diferencia en muy poco tiempo. Moldy Motion Ay, 5 pobrecita. es un sauna portátil, sin cables Pobrecita ni mi baterías. bebita con su hipo. Y solo lo uso cuando hago los quehaceres de la casa. Tiene Llama ahora frío. y ordena tu Moldy Motion 5, la más Tiene avanzada mucho tecnología frío de ella. exotermia con Hot Motion para lograr la figura que te mereces. Llama ya. Emma. En el noticiero Telemundo, el ejército de Guatemala habría logrado evitar